Hello, everybody. Ngadi, Claude. 皆さん、こんにちは。Konnichiwa. So very nice to see you. So we are here in Kyoto. So Yusuke Nakanishi and Lucille Rebos, co-director and co-founders of Kyotography. 京都グラフィーの共同ディレクターのルシル・レイボスと中西祐介です。So, and we are very happy to have with us today for a special artist talk Ngadi Smart, who's illustrator and visual artist from Sierra Leone and based in UK and Abidjan in Ivory Coast. 今日は、京都グラフィーのオフィシャルプログラムのアーティスト、ンガディスマートさんの、トークをしたいと思います。So, and also the great pleasure to be again with Claude Grunitzky, worldwide specialist of transculture, who's from Togo and who's a journalist and entrepreneur based in New York. そしてゲストは、クロード・グルニツキさん、ニューヨークをベースに、トランスカルチャーの活動をしています。And of course with our famous Oussouby Sacko, so Dean of Seika University, specialist in architecture, and who's from Mali and based in Kyoto with us. そして、京都グラフィーの、パパ、Oussouby Sackoさんに、今日は、ゲストに、お迎えしてます。聖火大学の、学長さんでもあります。So this year, Ngadi Smart's visual became very famous all around Kyoto. She's one of our main visual in Kyotography. You can see in all the Kyotography maps. And so we are very honored and very sad also not to have Ngadi with us to celebrate this exhibition in Japan. ンガディさん、今回、ちょっとこのコロナの、状況の中で、来日は叶わなかったんですけども、今回はこの京都グラフィーのメインビジュアルを、新しく制作もしていただいてまして、会場も2会場で、展示をしてます。その、様子をまず、ご覧いただきたいと思います。So we're going to show you in a second the image of the exhibitions and also Ngadi. We continue a project we started last year with Omar Victor Diop with the local community in the Passage where we have our permanent space. And Ngadi not being able to come to Japan this time, we sent her image from the Shoten guide from past and present. And she created also some visuals which are now exhibited in the community. And we are very happy about Let's start and then we you can explain. comment. Yeah. OK。じゃあ、今から、マッターポートという、3D のビジュアルで、ガディスマートさんの展示を、一緒に見ていきたいと思います。はい。まずはですね、京都の、三条河原町にあります、フライングタイガーというショップの3階で、行われている、多様の世界という、展示になります。これは、ンガディさんの、メインのアートワークを、3つ展示をしています。で、この、京都グラフィーのスタッフ全員で、ハンドメイドで作ったこの、空間で、展示をしています。この木を使いまして、一つ一つこう積み上げていきました。So this presents past series. Maybe Ngadi, you can talk about this series which are exhibited. So this is a series called The Faces of Ibiza. It's on the Enzima community, which is based in Grand Bassam, Côte d'Ivoire, and it's basically Ibiza is a 14-day festival that they celebrate to kind of commemorate the year that's passed, to let go of grudges and kind of start the new year anew. So they wear these outfits that are very symbolic of their wealth and power. So you'll see a lot of crops and a lot of symbolism for wealth, such as power, such as matches for fire. The crops signify wealth because agriculture is very important in Ivory Coast.
and in a lot of African nations, actually. So yeah, just a wonderful festival that I got the privilege to experience, in cultural event. And yeah, I just think it's really important to preserve kind of this cultural aspect of African culture. Mm. And so we So can we go to translate? yeah. でここの展示なんですけれども、The Faces of Ibiza、アビッサの顔というテーマで、コートジボワールのですね、ンズマ族の人たちのその暮らしであり、このンズマ族のですね、毎年行われているお祭りの時の人々のその衣装であったりとか、暮らしというものを写真で撮っております。で、非常にその象徴的な服装が多くてですね、火の力であったりとかですね、それぞれそのコミュニティがこう豊かになるようにであったりとか、アフリカのその文化の側面というものに焦点を当てながらですね、我々がどんな、ンズマ族がどんな暮らしをしているのかということを、この写真を通して紹介をしております。じゃあ、どんどん飛ばして。では次の部屋に、行きたいと思います。Ngadi can introduce maybe. はい。So this is a series called The Queens of Babi, and it's a series on two members of the drag queen and LGBT community in Abidjan, Côte d'Ivoire. This isn't something that you see very often. So I actually saw videos of them online, and then met up with some of the drag queens, and the two that stood out to me were Brittany and Baba, who were actually winners of the drag queen competition. They used to have an annual competition where they would compete, and a winner would be voted, and those Baba and Brittany were the two winners before the drag queen competitions ended. So I decided to do a shoot where I kind of asked them to come up with their own concept for royalty. And this is what they came up with. And I really just wanted to showcase their culture, the culture of drag in Africa, and then also their talent, their creativity. It's very important for me to do so and to let them kind of do their thing. So yeah. で、次にご覧いただいているのがですね、Queens of Babi、バビの女王というテーマで、これはコートジボワールのアビジャンでのドラッグクイーンのであり、LGBTQ のカルチャーの紹介をしています。もともとオンラインで知り合った方々なんですけれども、このアビジャンでドラッグクイーンのですね、コンペティションというか、大会があってですね、そこで優勝者になったお二人にモデルとなってもらってですね、新しいコンセプトの中で、このドラッグクイーンのその文化であり、その創造性というものを皆さんに見ていただくため、そしてその創造性の力というものを紹介する写真となっています。Yeah, and the third series presented in this. Yeah, so this is Metamorphosis. It was a series that was created for Grain Photo Hub. It was a very personal series on my experience as a Black woman that went through breast cancer. And the whole point of the series was to kind of raise awareness on certain facts within the Black community, on numbers and the disparity between the numbers of Black women who die from breast cancer versus white women, and how it's still taboo within the Black culture to talk about cancer, which I think is the detriment of is the reason why so many people in the Black community, so many women in the Black community have a harder time with it. So this was my kind of very personal series on my experience going through that, and kind of how it completely changed me and my whole aspect on life. So yeah. で、次のシリーズなんですけれども、これはメタモルフォーシスというですね、シリーズで、私の個人的な経験に基づいて撮ってきたシリーズです。で、黒人の女性としてですね、自分自身が乳がんを患って、その中を生き延びてきたという自分自身の体験と、またですね、
白人の女性に比べて黒人の女性というのは、その乳がんでの死ぬ致死率というのが非常に高いんですね。そうしたその不平等についても焦点を当てながらですね、自分自身がこの辛い時期というのをどういうふうに経験してきたのかという非常に個人的なところにフォーカスを当てたシリーズとなっております。So, and then maybe we can go to a quick visit in the Shotengai before we... はい。こちらが、フライングタイガーの3階で行われていまして、次は、京都の出町増形商店街という商店街のアーケード、そして京都グラフィーのパーマネントスペースデルタで行われている、新作の、展示をご覧に入れたいと思います。So here we are in the Kyotography permanent space, which is really like very African space because we have also the furniture from Senegal, from Ousmane Baye. So that's a place where we like to create, more bridges with Africa. So we have the wall with all the pictures of the historical image of the Shotengai and all the series, but maybe we can go in the passage itself to see like bigger format. Maybe you want to explain? 京都グラフィーはですね、去年から、超ローカルな商店街と、グローバルをダイレクトにつなぐ、特にこのアフリカのアーティストを、毎年、招聘して、新作を作って、いただくというプロジェクトを始めまして、今年はこのンガディスマートさんに、お願いして、商店街まで来ていただくことは構わなかったんですけども、商店街の古い、イメージ、この増形商店街ではずっと長い歴史の中でいろんな催し物を、されてまして、その、みんなで手作りで作った催し物の、写真のデータを、ンガディさんに、送りまして、それから、京都在住の、荒川康介という写真家に、現在の、商店街のイメージを、送りまして、それを、ンガディさんがアフリカのイメージとコラージュをして、新作を、作っていただきました。この商店街に大きな、プリントとして、吊り下げてます。ここ、行き過ぎた、行き過ぎた。Sorry, it's very difficult to get inside. 反対側になっちゃった。Also, maybe we just slide the picture is better. Yeah. Okay. So maybe. Anyway, it's there until October 17th. So I think in the gallery. Yeah, it's difficult. Yeah. Hi. Okay. So. In the gallery more you can see. Okay. Anyway, they're going to start. はい。Okay. So we let you. はい。これからトークを始めさせていただきたいと思います。翻訳は通訳は K さんにお任せしたいと思います。ではよろしくお願いします。ありがとうございます。Merci beaucoup. Merci, thank you. So thank you, Lucille and Yusuke. I think we are going to start. And then I will be moderating somehow, or we will be cross-talking, so no moderation. So that will be the style. So also, I'm really delighted as African, always, like to see this color of Africa within Japan, or Japan within the color of Africa. So it gives like another vision of like Japanese street, which is still like in a kind of, the gray zone is very important in Japan. Like you have to be gray, you don't have to be so bright, but it's really something very interesting. I think this transculturation, and then see how you mix culture, and then from that how you create another image of things. And then even Japanese people, when they see themselves into your color, Ngadi, they will have another image of their representation. So today we will talk about that. I think Claude is a specialist of that, and then we continue. So I give you K little time to translate. Thank you.
では、ありがとうございます。これからですね、クロストーキングという形でディスカッションをしていきたいと思います。いわゆるモデレーターではなくて、それぞれが話すクロストーキングですね。で、私はですね、このアフリカ人として、このアフリカの色を日本で見ることができるということを非常に嬉しく思っております。同様に日本の色をアフリカで見るというのも面白いことなんですけれども、で特に日本においては、グレーというですね、このグレーの帯域というのが非常に重要で、その完全に鮮やかではない色というものが重視されるんですけれども、でもこれをですね、ガディさんが今回のその写真のですね、表現を通して、また日本ではない違うものをトランスカルチャーの視点、ミックスカルチャーの視点でですね、日本に提示をしているわけですね。で、こうしたですね、トランスカルチャーの視点というものを、クラウドさんと一緒にですね、まさにこのトランスカルチャーのスペシャリストであるクラウドさんと一緒に議論を深めていきたいと思います。So maybe, Claude, you can give a little, your critique about this exhibition and to how you see it. And then also after we will, give the mic to Ngadi to talk about what she felt about working with Japan without seeing Japan, but this is something very interesting. So, okay, Claude, so what do you think about it? まず最初にですね、クロードさんから簡単なですね、批評をいただければと思います。今回の展示についてどう思ったのかということと、その後、ンガディさんがですね、日本に来ずに日本とこの仕事をするという感覚はどんな感じだったのか、それについても聞いていきたいと思います。So it's such a pleasure to be on this virtual stage with you both. We were last year speaking with Omar Victor Diop, who brought a very interesting Senegalese perspective. And I'm so happy that now we have a Sierra Leonean, Ivorian, Malian, Togolese perspective on this amazing body of work. Yes. And the first thing I want to say is I've been following Ngadi's work for a long time. Actually, we published an article on her in my online magazine, True Africa, back in 2017. And the article was written by Nadia Sese, who is one of our Sierra Leonean writers and a very good friend of mine. And she says, this is exactly the kind of work you love. Please let me write an article about her. And I started just really loving the originality and the very kind of interesting angle that she brings to what I call transculturalism. And I want to talk about that a little bit more. But what was most interesting for me in the work that we've seen is how the work has evolved so much in the last 5 years. And it's become so much more multi-layered, more complex, and in some ways more transcultural. And so the question that I really have for Ngadi is, transculturalism, as I define it in my books and pretty much the work that I've been doing my entire career has been devoted to transculturalism, is about bringing different cultures together around shared affinities. I was wondering how virtually you were able to understand the history, the traditions, the heritage, and the sensibilities of Japan and bringing that closer to our West African culture. That's really what I'm interested in. Okay, let's wait for a quick translation. We are going first. 今回ですね、こうしてマリ人、トーゴ人、そしてシェラレオネ人のですね、この3人でこうした場が持てることを非常に嬉しく思っております。去年のですね、セネガルのオマール・ビタ・ディオップさんと一緒にやった回ともまた違うんですけれども、このトランスカルチャーというテーマでですね、さらに深めていきます。で、2017年にですね、ンガディさんのスマートさんのお仕事というのは、私のやっているオンラインマガジンのトゥルーアフリカで紹介をさせてもらいました。共通の友人であるナディアというですね、ライターがぜひ書いてほしいということで、それ以降ですね、この5年間、ンガディさんのお仕事というのはまさにトランスカルチャーの視点で進化をしてきて、より複層的、よりその文化横断的な仕事というのが深まってきていると思っています。で、私自身もですね、まさにこのトランスカルチュラルというですね、テーマでこの私の仕事を通してずっとそこと向き合っているわけなんですけれども、いかにして異文化がそれぞれが持っているですね、その文化へのその愛着を共有して、で、日本文化というものもですね、今大きな移行期があったりとか、そして今までの過去からの遺産があったりとか、そしてその文化の中にあるその敏感さみたいなものがあるわけですよね。そうしたものを踏まえながら、どうやって文化と文化が出会っていけるのかということを深めていくことをやってきています。Okay, so Ngadi, we are to you now.
Yeah. So when I was researching, this was is very difficult for me because I've never actually been to Tokyo, and I'm a person who believes in you really have to experience the place and experience the nuances of a place to really understand it. But I've researched a lot of things on Japanese culture and African culture, and noticed that in Japanese culture, there's also a belief in animism, which is a belief that living spirits are everywhere in nature. So some African countries do have that belief, and so does that belief exist in Japanese culture as well. And then I noticed other similar points, such as social hierarchy is very important. Knowing a person's age and rank is important in both cultures. So I thought, okay, well, we've got similar kind of cultural points to go from. And also we use the use of ceremonies and rituals hold both societies together. And then the most important I found was food. Food was very important within both cultures. So that was the starting point and what I based most of my work on. So you'll see a lot of food items. Also, I noticed that the community, a lot of them were selling food items. So I thought this would be like the main starting point to creating this transcultural project. And when I started from that, as well as combining the portraits and the images, the archive images from the community, it just kind of came together. The mixture of kind of the vintage African images with the vintage Japanese images, and then the mixture of both kind of different cultures, love of food, kind of just brought the project to life. I didn't realize that Japanese culture, I didn't realize that bright colors were not so much kind of like a thing. I kind of just went with the flow, but I find it quite interesting that that contrast now exists in the work because it's not, as you said, it's not often seen. And I always want to challenge, I always want my work to challenge people's perceptions or challenge, kind of shock people. So that was great. It's worked well. Okay, you can translate first. 今回ですね、非常に難しかったのは、私自身が日本に行っていない状態で、こうした作品作りを行うということでした。で、リサーチをですね、する中で、私自身がどこまで細かいニュアンスにいけたかはさておきですね、日本文化、アフリカ文化をですね、比較していくにあたって、大きな類似点というものにも気づいていきました。一つはですね、アニミズムですね。で、その自然の中に霊があるというですね、考え方というのはアフリカともその共通点で、そしてもう一つ、社会の中でヒエラルキーが非常に大事であるということ、年齢であったりとか、その人の社会的地位が大事であるということ、また、儀礼とかですね、儀式というものを重んじるという点も、これもアフリカとの類似点だなと思ったんですね。で、そしてさらに大事だなと思ったことが、やはりその食という部分での大きな共通性で、この食という部分からですね、今回の様々なコラージュを作っていく。そこが私にとって今回の創作のスターティングポイントとなっていきました。で、このですね、そこから、このコミュニティのですね、増形商店街のポートレートのアーカイブであったりとか、ヴィンテージのですね、様々なポートレート、アフリカのものもあれば、日本のものもあれば、そこに食というものが混ざり合って今回の作品ができていくわけなんですけれども、面白かったのがその日本のそうしたその写真からなかなか鮮やかな色というのはないので、そこにですね、アフリカの鮮やかな色が交わることによって大きなコントラストができて、そうすることによって人々が持っているその認識というものを揺さぶる、そこに挑むということが今回の作品群でできているのではないかと思っています。Yeah, I think, yeah, of course, I mean, your vision works very well because, I mean, people are first, like, I mean, shocked, impressed, and after they want to go further. And then what is very important also is they want to, involve themselves into the image, actually. So they want to find themselves into the image. So I think, I mean, we have like, I mean, a term here. I don't know if we always go with this transculturation. Maybe it's sometimes interesting to use this cultural triangulation, actually, because, you know, we are all here at the same time. We are not crossing, but we are very close, and then we have something common, as you said, animism, for example. So, I mean, so if you go with this, I mean, cultural triangulation, you can find, like, you know, culture are very close.
So it's not like that we are bringing one culture one to another one, but by bringing one culture close to another one, two cultures will find themselves very close and then very similar in somehow. So I think that's what you're bringing here. So I don't know, Claude, what do you think about it? I think that this cultural triangulation that you explained so well is at the root of what Ngadi is doing, because in the same way that you can describe yourself as Sierra Leonean, there's also a part of you that is a UK person who kind of has these elements of having grown up as a Black person in Europe, and then you move to Abidjan, and then you're approaching a very ancient culture like the Japanese culture with a totally fresh lens, and it really shows. And what I find really strong in the work is that you find the commonalities, right, in this triangulation. And I love the way you spoke about food, because obviously anybody could relate to food. We all love to eat, right? But there's one thing that I always see in your work is there's always, well, not always, but very often, this kind of raw, sensual, in some ways almost like sexual energy. And I know that in the interview that you gave us for True Africa in 2017, you said that you really are drawn to powerful figures, and that you're drawn to female and male sexual power. And that obviously translates into love. So I would love to see how that informs a project like the ones that you've created, because I can see in the Faces of Ibiza and the Queens of Babi exactly that strain of that raw kind of androgynous sexual tension that is in a way liberating. Let's Okay. Thank you, everyone. Forget you. I'm sure. とてもその大事なことっていうのが、こうしたですね、ある種のそのショックを伴う、映像ですよね、イメージがあって、それに対してすごくその深い印象を受けて、でそこからどういうふうにこのイメージと関わっていくのかということをですね、そのオーディエンスというのは思うと思うんです。それがそのトランスカルチャーというですね、現場であるということだと思うんですね。でここで重要なキーワードというのは、この文化の三角測量というですね、比較であると思うんですけれども、例えば、ンガディさんであればですね、そのシエラレオネ出身であるということと、それからそのイギリス社会との関わりがあり、そしてそのアビジャンに移って、そうしたそのですね、様々な文化の中で育んできた感覚を持って今回、日本のですね、非常にその古い文化を持つ日本という国に、フレッシュなそのレンズを持って、関わっていくということだと思うんですね。その中で様々な類似点を発揮して、私が特に好きだったのがですね、そこで食べ物というものに注目したということですよね。というのは、誰もがですね、食べ物というのは関わりを持つことができるものであって、それからですね、2017年のインタビューで、ンガディさんがおっしゃっていたのがですね、この、男性と女性が持っているその、性的な力、それがまさにその愛にもつながっていくわけなんですけれども、そうしたですね、非常にその生々しい感覚的なエネルギーに惹かれているということをおっしゃってました。で今回のシリーズのクイーンズ・オブ・バビーでもですね、まさにそうしたこの性的な緊張とかエネルギーというものが溢れているわけなんですけれども、このあたりの観点からもですね、ちょっと深めていけたらなと思っております。Okay, Ngadi, what do you think about? Yeah, I think that's a theme that pops often into my work. I've always had the belief that maybe because I come from a strong family, I come from a family of strong women, and we've always kind of, been in charge or taking over. If, for example, my grandfather died early on in his life, so my great-grandfather, so my great-grandmother had to take care of 5 kids. And this same kind of theme kind of went throughout my family. So I've always thought about how women are perceived within society, specifically within African society, seeing as how my ancestors, which were female, were seen as well, and how that's actually not quite what society thinks is a woman is. It's not quite what a woman is, and what society thinks a man is, it's not quite what a man is. And that kind of inspires a lot of my work from early series such as Amorphophilus aphyllus, which was a name I took from a hermaphrodite plant, African plant,
which has distinctive like female and male looking like organs on it. So this was about kind of like the interchangeable aspects of like female and male dynamic, let's say, or maybe you can see it as power or sexuality, because as equally as a woman can be strong, so can a man be sensitive, and vice versa. But it's interesting to me that people still kind of think that's still black and white. There's no kind of, and to me, it's like it merges all the time. So I always try to kind of challenge that also. How and the Queens of Babi was about how men, people who are seen as men in African society, how they can also be seen as this other, or also how they present themselves, because Baba and Brittany present themselves as female presenting, and also what makes an African man and what makes an African woman. There's so many questions that I ask myself all the time. And I think also it's changing within our culture. I think we're still very much traditional and we're still very much religious, but I think it's becoming a little bit more accepting. But my work always tries to kind of challenge those ideals. Yeah, pretty much. Okay, can you? Sorry. Thank you so much. 私自身はですね、非常にその女性が強い家庭で育ったという背景があります。で、私のですね、曽祖父になるんですけれども、かなり早い段階で亡くなったこともあってですね、曽祖母が5人の子供をですね、女性1人の力で見ないといけないというようなですね、ことを、その中でそのアフリカ社会の中をどう生き延びるのかということをですね、自分のその先祖の実践を持って見てきたということがあります。で、今回のその展示の中でもですね、一つのそのアフリカのその植物が、これが男性器に見えたりとか女性器に見えたりとかっていうですね、非常にその強いダイナミズムを持っているですね、作品を展示しています。で、まさにセクシュアリティなんですけれども、女性っていうものがですね、非常にその強く荒れることもあるし、あるいはもちろん男性が逆に敏感で荒れるということ、そしてそれは両方がそれが変わることができるという、白黒で分けられるものではないと思うんですね。で、そうしたただそれを白黒と思ってしまっているような社会に対して、私はこうしたこのクイーンズ・オブ・バビのようなシリーズで、そこに挑んでいるというふうに言えるかなと思います。で、常にそこにアフリカ人の女性とはどうであるか、アフリカ人男性は何であるのかということは、私自身もですね、ずっと考えてきていることではあると思うんですけれども、今アフリカ自体がこの伝統とか宗教的なものがまだ強く残っているとしても、だんだんとそこの部分が今社会としても変わってきているのではないかな、より受容する社会になってきているのではないかなというふうに思っています。I think this comes also with the question who we are actually. So I mean that's not like who we are. That's if you take in the cultural sense of what is an African actually, and then as a human also. What is a man? What is a woman? And then what makes them man or woman? So I think that this question is like about identity comes like a lot in our actual society. So of course we have a kind of through our educations, through our cultures, we have a kind of like image which is really like fixed to us actually. But of course, sometimes we want to liberate ourselves from those images, but we don't have like the way of doing it. So, for example, like photography is a kind of, for me, is a kind of dialogue, But like if you ask yourself who you are through an expression of photos, then you comes to that also question again. Do I am, what I am? I don't know, what I am is not defined by me. What am I is defined by the society, is defined by the culture. So, I'm sorry to use my class. In my class, I was asking students, are you free? So what do you think about freedom? Because the second we are born, we're not free. They gave us name. They gave us, I don't know, whatever. They gave us place. So, we are not free at all. Even if you die, you're not free. So, what do really we research for? So, this kind of expression is very important to challenge, and then not to challenge, it's also a challenge for yourself because this is the continuous education you have, for yourself. I don't know what you think about, like. First translation. Okay, sorry, translation.
we'll forget you. Okay, go. でですね、まさに今ガディさんがおっしゃってたことですねっていうのは、私って何なんだろうかというですね問いにつながっていくと思うんですね。でこれは文化的な意味でもそうです。例えばアフリカ人である自分は何であるのかということもあれば、人間である自分とは何なのか、男性とは女性とはっていうアイデンティティのことを考えていく問いになっていくと思うんですね。で人間というのはですね、教育とか文化を通して自分自身が何であるのかというですね、イメージを持っていくようになります。でそして時にはそれから解放されたいと思うようになるわけなんですけれども、私にとって写真っていうのはその一つの対話であると思うんですね。自分が誰であるのかということをこの表現を通して知っていく。で往々にしてですね、自分が誰であるのかということは社会とか文化によって定義をされてるんですね。でちょっと私の、授業での例を出しますけれども、生徒によく聞きます。あなたは本当に自由ですかということですね。人間はですね、もう生まれたその瞬間から名前が与えられて、住む場所を与えられて、で亡くなったとしてもですね、完全な自由ではないと思うんですね。でそうしたものに対して自分がそのチャレンジをしていく、挑んでいくということがこの写真の表現を通して可能なんじゃないかなと思っています。Yeah. Can you just repeat your question again? Sorry. I'm sorry. No. So I was like, I mean, the role expression plays in this kind of like question identity, because we are going through some identity crisis actually. So, but it's not a crisis itself. It's like we are trying to meet ourselves actually. So, but we can't do it directly. So we need a dialogue items actually, and the photography can play that role. That's what I'm saying. I don't know. I mean, as a photographer, illustrator, and artist, what do you think about it? Yeah, I 100% agree, because that's what a lot of my work I realize is about identity. I started even how I got into photography as an adult was I was living in Toronto, Canada, and I would whenever I'd go out partying, I would meet people, really like what they were wearing, and say, oh, can I photograph you in your home? And that started a blog, which was basically a style kind of blog. And also it was a culture blog, which was like, what makes a person a Torontonian, a person who lives in Toronto? What is Toronto made up of? And identity has always been a very strong topic in my work. And I strongly believe that through the visual aspect of your work, you can definitely make people question themselves or question things that they thought were that they think are completely the truth, and it can just flip it upside down and make them think about who they are, or maybe their perception of what the kind of person they are is. What is an African, as you said? What is a woman? What is a man? What that means. And just whenever I do my work, I just hope that like it changes someone's perception of what they thought was that, basically. You want to translate? It's okay. You want to translate? Okay. I want you to Claude quickly about okay, guys. で今ですね、まさにサコさんがおっしゃってたことですね、非常に賛成というか、私もおっしゃってる通りだと思ってまして、自分自身がカナダのトロントに住んでいた時ですね、いろんなパーティーに行って、でそこに来ている人たちのですね、着てる服が素敵だなと思った人たちの家まで行かせてもらってですね、いろんな写真を撮らせてもらってました。それが私のブログの始まりになっていたんですけれども、でそれによってそのトロントっていうのは一体何でできているのかということをですね、どんどん深めていったんですね。でそうしたその具体的なもの、ビジュアルのイメージを通して、真実とは何か、自分は何によって構成されているのか、時にはその認識が揺さぶられるような、そして先ほどおっしゃってたようなアフリカ人とは何か、女性とは何か、男性とは何かという、そういう認識が変わっていくようなことというのを私はまさに写真を通してやっていると思います。Yeah, I want to connect that to Claude. I mean, when you talk about true Africa, actually, and then I mean, we talk about Africa when we are versus something, which is not Africa. What is Africa? What is not Africa, actually? But like when you talk about true Africa, is it something you want to talk within Africa, or you want just to talk about Africa out of Africa? And then what in that case, for example, like the image produced by Ngadi are expressing in that. So I don't, there's no translation, or can I answer immediately, or will he translate? Okay. Translation. I'm sorry. Yes.
次にクロードさんにですね、ぜひお聞きしたいのが、トゥルーアフリカっていうふうにね、おっしゃってますけれども、よくそのアフリカっていうのは何かにその対峙しているときに、浮き出されるものっていうのがアフリカ。でもそれは多分アフリカではないと思うんですけれども、ではそのアフリカっていうものをですね、どう捉えるのか、アフリカの中で捉えるものなのか、あるいはアフリカっていうのはその外から捉えるものなのか、その時に今回のンガディさんのですね、イメージっていうのがどういうふうに、クロードさんにとっては見えるのか、そこをちょっと教えてもらえますでしょうか。Sacko-san, I think you've really hit it right on the nose in this sense, because what you're saying about identity is central to the work that I've devoted my entire adult life to. And I want to go back to when I first started becoming a media entrepreneur 25 years ago. I created Trace magazine, and in the same line, I then created True Africa because I wanted to help change the image of Black people, and specifically of Africans. I wanted to change the image and the way that we are seen, the way that we are portrayed. And it had to do with our own identity within ourselves, how we see ourselves and how other people see us. Because I was very troubled by certain images of self-hate from Africans who don't like the way they look because they see their look as being inferior. And I said, I'm going to devote my life to helping to shape better imagery and better narratives around Black life, Black culture, Black identity. And one of the reasons I was immediately drawn to Ngadi's work is because you bring a sense of modernity that is also linked to the tradition and the pride of Africa, without ever getting into the stereotypes of how we're seen. And that's why it speaks to me so clearly and so directly, because it is pretty much what I've devoted my life to doing in the world of media. ありがとうございます。まさにですね、サコさんが今おっしゃってたことっていうのは、自分自身がですね、この成人してからやってきたそのアイデンティティっていうものをまさにテーマとしてきたわけなんですけれども、まさにそこにぴったりとはまった話だなと思っております。で、私自身は25年前からですね、メディアアントレプレナーとして、その時にトゥルーアフリカというですね、このオンラインマガジンを立ち上げてるんですけれども、まさにそれはイメージを変えたかったんですね。そのアフリカ人というものがどう見られるのかということと、私たち自身がどう見るのかというですね、それを変えたかったというものがあります。というのは、アフリカ人の中で、セルフヘイトという、自己嫌悪ですよね。自分自身の見られ方が好きではないと、何か劣っているような感じがするっていうのは、そのイメージそのものを変えて、より良いイメージであり、より良い物語、より良いアイデンティティというものを持てるような風にしていきたかったと思ってました。で、その時に、ンガディさんのですね、作品にあった時に、まさに伝統であり、プライドとに裏打ちされたモダニティのようなものをですね、非常にそのクリアに直接的に感じました。で、それが私自身が求めている、人生の中でも求めてきたアイデンティティというテーマに、すごくその語りかけられるような感じがしてですね、とても素晴らしい出会いだったと思っています。So, okay, bringing back the stage to Japan, as Ngadi is now exhibiting. So, so they don't have much information or prejudice or, preset image about like Africa. They have less, compared to maybe other places. And then, so, expressing, or showing, this African culture, identity, or image, for example, like, so I don't know, of course, so this was a kind of collage project, but at the same time, it was, like how they see or how they see the image of Africa through your work also. I don't know, what you really about that image and identity when you were working about this project, actually, what you really cares about, what you really want to tell people who don't have much information or preset image like about Africa. Ngadi. You have translation. Okay.
ガディさん、ぜひお聞きしたい。今回の、展示の舞台の日本に戻しますけれども、この日本にはですね、他の他国に比べて、比較的ですね、アフリカについての情報であったりとか、それからその、思い込みであったりとか、偏見っていうのがですね、より少ない国ではあると思うんですね。で、その中で、アフリカのその文化アイデンティティであったりとか、イメージ、今回のコラージュプロジェクトだと思うんですけれども、アフリカがそのどうやって見られるのか、あるいはそのどういうふうなアフリカというものをこう伝えていくのかというところでですね、ガディさんが何か思っていることはありますでしょうか。Yes. For me, for this project, it was important. I didn't want to tell. I'm sure that they're not exposed to that much, maybe visual imagery from Africa, but I'm sure that they're exposed to the stereotypical visual imagery which you see from Africa, which is the usual NGO, poor, which is a reality, yes, but there's also so many different aspects to that as well. So for me, it was important to kind of show them a different, show the Japanese people a different way of looking at Africa, the way African people have been seen in the past. And then also it was important for me to put Africans in the context of Japanese culture as well, which you don't see often, which is why I thought of merging the portraits, the African portraits with the Japanese portraits as well, which I haven't seen that much of actually. So that was quite important to do. ありがとうございます。これ今回ですね、とても私にとっても大事なプロジェクトだなと思っていて、おそらくあまり日本とか日本人の方にとってアフリカのビジュアルのイメージというのは見たことが少ないかとは思うんですけれども、でもおそらくステレオタイプのですね、多分 NGO の貧しいアフリカのイメージっていうのはすごく皆さん見られてると思うんですね。で、これはもちろん現実ではあるんだけれども、ただ違う側面もあって、これまでの過去で見てきたものと違う見え方っていうものをぜひ日本人の方々に見てもらいたかったというのが一つあります。で、もう一つは日本の文化のコンテクスト、その文脈の中にアフリカのものがこうマージしていくっていうのは、これも私自身は全く見たことがなくて、そうしたものを自分がですね、参加してぜひ伝えていきたいなと思ったんですね。Yeah, I think this work is very important. Maybe sometimes we need more communication, maybe more dialogue, maybe more workshop even. Unfortunately, this COVID. So, if we were able to really do, a kind of like workshop and people interact directly, maybe it can be different. But so Claude, as a media, so I don't know, how do you see this future? Because I see more, like a potential into this kind of like, exchange between, African art scene in Japan and also vice versa. So as a media, I don't know, how do you see the future? If you have to, I'm sure you will produce something. So if you have to produce something here, so I don't know what is the best way actually, because we've been doing this for 2 years, maybe the third year, we need to set up something, definitely, which can be more durable actually. クロードさんですね、ぜひお聞きしたいんですけれども、今回のですね、作品、非常に大事なもので、実際はですね、よりもっとコミュニケーションであったりとか、対話であったりとか、ワークショップでですね、そうしたものを重ねていくことが大事であると思うんですけれども、残念ながらコロナの状況でですね、直接交流することができないという状況があるわけなんです。ただですね、これ2年間やってきているので、これから3年目、よりですね、長持ちしていく、長続きしていくものをやっていくときに、クロードさんにぜひですね、メディアとしてどういうことをやっていくのか、私自身はですね、非常にその大きなポテンシャルというものを未来に向けて感じていて、アフリカのアートシーンと日本がつながる、関わっていくということなんですけれども、そこに対して何かアイデアはありますでしょうか？ So, I've been coming to Japan for the past 25 years, and this is as long as I've been a journalist and media entrepreneur on this mission to help to redefine Black identity. And what I've noticed is that people in Japan, the average Japanese, is a lot more informed now about Africa than they were 25 years ago. And the reason for that is because there's been more films, there's been more ads that they see in magazines, there's been more
exhibitions like Kyotography that are informing the public. And I see my role, I see your role, Sacko-san, I see your role, Ngadi, as being connectors of different cultures, and taking it even further, we can also be translators of different cultures, because we move between different cultures. We owe it to ourselves and to the host countries where we travel sometimes to educate people, which is why what you said about workshops is very important. And the evolution that I see for an artist like Ngadi, or for even an artist like Omar Victor Diop, when we were talking last year, is once you have a very clear sense of what your mission is creatively, then you can also evolve into other art forms. To me, it's not impossible that Ngadi can become a film director one day. You know, I produced a film called The Great Green Wall, which is about Africa and the environmental crisis in Africa. And the film has been winning awards all over the world. But what's interesting to me is that I noticed that once you have that very clear visual conviction and that very clear sense of identity, you can help people understand your culture and other cultures. And I think that's going to be very important for world peace. That's going to be very important for bringing people together after the pandemic, because we've been very divided. A lot of people have become very individualistic. And I think the role of the arts and this kind of arts is to help to bring people together through mutual understanding. Yeah. で Agreed. I'm sorry, Ngadi. Sorry. My turn. Sorry. でこの25年間やってきてるんですね。で、それはですね、私自身のジャーナリストであり、メディアアントレプレナーとしてのですね、キャリアもそのものでもあり、このアイデンティティというものをずっと追求してきてるわけなんですけれども、この25年間で私が感じた日本の中での変化っていうのは、その平均的日本人の人々がアフリカに対して触れる情報が増えたと思うんですね。それはその映画であったりとか、雑誌の広告であったりとか、キョトグラフィーのような展示であったりとかですね、そうしたものの中でアフリカのイメージって変わってきてるとは思うんですけれども、じゃあ私であるとか、サコさんであるとか、ンガディさんの役割って何かっていうと、やはりその違う文化をつなげるコネクターであると思うんですね。でそれは言い方を変えると、その翻訳をする人間でもあると思っていて、まさにそうしたいろんな場所に様々な、経験、異文化の経験がある人間として、教育であったりとか、先ほどサコさんがおっしゃったワークショップであったりとかですね、で去年話していた、オマール・ビクター・ディオップさんのですね、ように創造的に何かその違うプラットフォームをつなげていく。なので、例えば、ンガディさんがですね、今後その何か映像作品を撮っていくというようなことなんかもですね、考えられると思うんですね。で私自身も自分が作ったですね、グレートグリーンウォールというですね、映像作品、アフリカの環境問題に焦点を当てているんですけれども、世界中で賞を取っています。で、そのですね、クリアなビジュアルのイメージがあることによって非常に強い説得力を持っていて、でそれ自体が私はその世界平和につながっていくと思うんですね。このクリアなビジュアルがあることで、今この分断して個人主義化が進んでいる世界の中で、共に集まって一緒にやっていく、コロナが終わった後に一緒にまた集まれるようなきっかけというものを、このビジュアルの力がもたらしてくれると思っています。Thank you very much, Claude. I don't know if you are aware about time. It's like a kind of the last message for the public, actually. So, but like, I mean, Ngadi, I'm going back to you. So if, for example, it was possible to come to Japan to do this work, I don't know if the image will be different or not. So going to Claude, please bring that. That's a great question. I think but wait, we need the translation first. Sorry. It takes getting used to, Ngadi. No, it's okay. Let's go. Let's forget the translator. Okay. I think that it would be different in the sense that this time it was another photographer that actually took the portraits of the people. But this time I would have had to sit with the people and taken their own portraits. So I think it would have maybe featured more the Japanese people, maybe more centered. I think they would have been a bit more centered in that case. But I think this was nice because it kind of was an equal, kind of like equal balance between the two. There wasn't a culture that was kind of featured more than the other, I think, in the images. So they say everything happens for a reason. So perhaps that was the reason for that.
Okay. ありがとうございます。はい、でまさにもうちょっと時間の関係もあるので、もう本当皆さんのラストメッセージになってしまうんですけれども、もしンガディさんが今回実際に日本に来ていたら、作品というのは変わっていたのかどうかという質問に対してですね、今回、ポートレートですね、その日本の写真家の方が用意したものというものを、私がコラージュをしていったわけなんですけれども、実際に私が日本に来ていたら、おそらくさまざまなその発見をしていく関係から、よりその日本であるとか、その日本人の人たちのイメージが増えていった可能性はあるかなとは思うんですね。ただ今回、これはこれでそのアフリカと日本がですね、この平等なバランスでですね、こう表現ができたというのも、これもこれでとても良かったのではないかなと思っています。Okay, so let's have the last word from you both. So I think, and I hope we can have Ngadi, Claude, and Uma, I don't know, in Kyoto very soon, and then really to work on, this project, because it's very important, not only for Japanese, but for ourselves. And then also, it will be very interesting to see ourselves in different conditions, because always in Europe, we are always confronting to this problem of alienation and also about like superiority or inferiority. But I think maybe in Japan, it can be different angle too. So I hope, by doing this project in Japan, maybe we can have different perspective of our identity and also, about who you are and who we are too. So Claude and Ngadi, can you have like a last, word? So let's forget the translator for a little while, and then please have a last word, Claude and Ngadi. Okay, I'll keep it short. Because obviously Ngadi should have the last word. But what I would love, if we can all come together, is for us to really talk about this amazing body of work that is Metamorphosis that you did in Ngadi, because in the way that we spoke about the universal themes in your work, whether it's love, whether it's femininity and gender relations and tradition, this is a very intimate piece of work that speaks to something that many people can relate to, and we can get into dialogue with everything that you can share with us about creating work based on suffering, based on pain, based on having had cancer and surviving that. And I think that it's very important to use this gift that you have for visual storytelling to be able to show people that art really is what allows us to transcend some of these everyday challenges. So to me, that's very important. Thank you very much. So Ngadi, you go, and after we give to Nakayama, to the translator. Yeah. Go ahead, please. This is just my final words on what Claude said. Or your final word on everything. I'm always I just keep trying to challenge what people think and I think make a mark, touch people. I don't know what it is, but I always want to kind of make a difference. So I hope that like my work keeps making a difference, really. Thank you very much. So, okay, please translate for Japanese public and then we close the session. でオマールさん、ガリーさん、本当にですね、そしてこれが今、京都という場所なんですけれども、こうした試みですね、我々が一緒にやっていくってことは、これは日本人にとっても大事だと思いますし、私たちにとっても大事なことだと思うんですね。というのは、日本というまた違う環境にいるからだと思うんです。これが例えばヨーロッパにいるとですね、また違う文脈で阻害が起きたりとか、ヨーロッパの中でのアフリカとの関係の優劣というものがあったりとか、でも日本というのはまた違うアングルでですね、私自身のことを考えられるので、また違うアイデンティティというものを考える、我々は何者かというのを違う視点で考えられることができるんじゃないかなと思うんですね。というのがサコさんのコメントです。で、次にクロードさんの最後のコメントですけれども、こうしてですね、2人がその一生我々ですね、一緒にこうしたことに関われるというのは本当に素晴らしいことだと思っていて、で今回まだ言及してなかったんですけど、メタモルフォーシス、変身というですね、ンガディさんの素晴らしい作品がありました。で、普遍的な大きなテーマ、これは愛であるとか、ジェンダーの中での女性性、
関係性、伝統というものにですね、その中で誰もがその自分の自分事として関われるテーマというものを出されていたと思うんですね。で特にンガディさん自身がですね、その乳がんをご自身が生き抜いたというですね、こうしたその苦しみとか痛みをもとにどういうふうに変わっていったのかということをビジュアルのストーリーテリングとして、まさにこれは本当に贈り物のようにオーディエンスの方々に届けていると思うんですね。でこれはまさに日常の中でどういうふうに私たちが日々を乗り越えていくのかということを教えてくれる素晴らしい作品だと思いました。そして最後にンガディさんからのコメントです。私自身はですね、常に何かこう挑んでいく、新しいことに挑戦していくということをしていきたいと思っていて、人々がどういうふうに考えるのかということ、それを既存の考え方ではなくて何か新しいものを考えれるように、何か私の作品を見ることによって何か違いが生まれていくということを常にこう思考しながらですね、作品作りに励んでいますし、励んでいきたいと思います。どうもありがとうございました。Thank you for the good translation. Thank you so much. ありがとう。And then, Thank you. and then I mean, it was a great talk. And then, Yeah. really, I hope to see you very soon in person. Yes. In real life, as we say now. Not in virtual life. So, Claude, I don't want to see you again in virtual life. So that's my message to you. So, Ngadi, see you very soon. Thank you. It was Thank you so wonderful. much. Bye. Thank you. リオでお会いしましょう。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。